Chini aro khoroksa EM, Sports Youth Affairs ni Suhel Debbarma. Bo bai yakarkha bini escort. Bini reason different wngwi mano, ani reason hinkhe omo hai, ang je area ni phaikha, Raima Valley, even rogo bo tongo, Raima Valley, Raima Valley ni borok ano elect khai hwnmani, je chini Raima Valley kwbangma sal romwi no lama hamya, twi kwrwi, hospital building hamya, doctor kwrwi, school teacher kwrwi, electricity problem. Salnwi saltham romwi electricity tabuk current kwrwi. Tini salo miya sarina kok salaikha Dholai ni DM, DGM bai bok rwi rwnani kok rwkha. Tabuk wngma hai chwngno chini Raima Valley ni borok ano elect khai horkha, ang tini EM wngkha. Ani elaka o se tini lama hamya twi kwrwi, kwbangma borok chini borok machaya tongo, watwi no borok nok bai thangkha, even nok baiya phano nok kwrwi kwbangma tongo mohai borok. Hingkhe bongni problem no chwng tini solve khainani bai se e jaga phaio. Chini borok, je borok ano elect khai horkha, bongni bisingo kaisa bwkhao asa tongo uansukmani. Chwng elect khai hwnlai, a borokno chini manthaino chwng manani bai, at least chini borok rok himnani phano Roisabari bai Gonda lama. Aswk sal romwi no tini salamjak ya. Ang sak baithang tini letter swikha lamani twi Roisabari, Gonda ni lamani twi ang letter swikha CM no point khai. Ambassa to chini Roisabari double lane, Teri Mairang to Gonda double lane, Jotonbari to Roisabari. Bini yagulo Ganganagar, 10 mile to Maldapara, Malda Kumarpara, a lamani bai bo ang swikha. Doctor ni bagwi Roisabari hospital kwtal building tangnani wngthung, oro staff, nurse, doctor staff rwna wngthung, bini pai Gonda hospital tongnai oro bo specialist doctor borok khwlainai wngthung, even Jogobondoni je hospital tongnai bo building kwcham wngwi thangkha, a building bo kwtal khe swnamrwna wngthung, oro doctor bo khwlainai wngthung, tei khe bo ang demand khaikha, ang letter bo swijak. Chini elakani borokni hamkraini bai chwng tini phaimani, chwng tini oro luxury khe gurainani VIP culture twi phainani bai phaimani ya. A jagao tini kwbangma ani phone call phaikha, electricity kwrwi, electricity waisa kwrwi kheno, common borokni bai simi ya, joto borokni bai no chini problem. Student rok bo tini tabuk romdi online tei exam rwnai, kwbangma chini competitive exam chwng prepare khaimani online tei, online tei borok chini prepare khai tongnai rok bo tongo, tabuk je graduate, post graduate wngjak rok, nini twi bo water supply bo current kwrwi hwnkhe chwng water supply chwng rwi se maya, tabuk vaccine Roisabari hospital o bo tongo ang khnajak. Nini chini je Gondani hospital o bo vaccine tongo, a vaccine rok bo chwng current nango chwng tongnani hinkhe. Omo aino paracetamol, omo hai tablet rok hai khe dukano vaccine bo twi maya khe. Aboni jotoni naikolnani bai no chini ADC bo kwbangma fund nango. Tei chwng tabuk je nukha tini oro ADC phaimani yagulo chini ADC area no chwng development khainani, chwng chini ADC area no chwng chini borokni hamkrai bai nainani je fund nang, obosok tini tabuk oro fund se kwrwi. Khe chwng state o chwng depend, ma khe chwng state o chwng sana nangnai. Tei hai jaga o a escort ni to tabuk khoros wngwi tongo, chwngno je rwi tongmani bini gypsy ni thok ni khoros, bini chwngno je rwi tongmani TSR rok, tei hai khe a escort ni je thok rok nangmani khoros, aborok no save khai larwkthung. Ani je uansukmung, a bwswk jora gam bwswk jora chaya ang bo siliya. Ani uansukmung, ani hisab o a escort ni je khoros no je rwi tongmani, abono ani bini je rang abono save wng tongnai, abo bai no chini borokni hamkraini bagwi samung tangna wngthung. Aboni no ang tini kha chongwi a escort no ang yakarwi rwkha, letter bo swikha chini security SP ni thani, khe DGM no bo ang tabukno nokni bwskango kok sai phaijak, PS bai DGM no bo holdi. Bo nijer saka sak baithang DGM no bo holnai, bini pore feedback to ta siya kho, ang sanai, ladi ni pung yakarnai, a escort ni je thok rok khoros wng tongmani, a rang bai no chini borokni hamkrai bai samung tangna tini. Ani borok se tini secure kwrwi, tini nok kwrwi, lama kwrwi, doctor kwrwi, hospital o bithi kwrwi, elaka current kwrwi, omo hai tongo hwnkhe ang escort lai guri tongmani meaningless hinwi kha kha, bini bai no ang yakar rwkha escort. Even tini Kwbangma borok ano kwbangma question swngkha, nini safety ni bagwi nangno escort, nini security nango. Tini chini Maharaja wngkha all in all. Maharaja bo sak baithang se tini escort nangya. Bo sak baithang se tini kono bo security ni bai bo mungsa nangya, bo tini lailai khe chwng tani nangnai ba. Chwng sabo twi phai. Puila no ang sago election o puila no ang contest khaina bai ready tongmani ya. Maharaja bono bacha rwkha, select khaikha. Elakani borok Maharaja no asa khai bini mwkhang naino vote rwkha no. Bini kok bai no vote rwkha. Even bo elakani borok ano chajagwi vote rwkha na. Bung bini bising asa khai 99% le Maharaja naino vote rwkha. 1% hwnwi mano ano chajak elakani borok vote rwkha. Aboni bagwino tini ang sak baithangma khasong laikha Maharaja se omo hai khe bini kiriyai no bini escort se nangya hinwi khasongo hwnkhe. Ang bo hai kheno khasongwi tini yakar rwkha Mondirgarh tei Thumuk. Abo ani constituency ni under o kwlaio. Kamo time phone khaikha boni elaka o je bridge, hanging bridge o tongo abono election swkang bono saka ang sak baithangma nukjak campaign khaimani time o. Tini election paio bono bar bar phone khai saka ani bo bwkha tongo ang bo nugwi phaijak. Ani bo uansukmung tongo a bridge o salmani sudu a bridge ni aro kwbangma chini elaka o samung khaitai tongo. Election ni pai ang kwbangma elaka no ang visit khai naikha. Election sakang bo nukjak, chini kwbangma area twi ni source kwrwi, hapung hatai kuchuk kuchuk. Bini bagwi ang Roisabari ni BDO bai bo kok sajak. Bini bo planning tongmani. Chini puila first EC meeting bo kok no tisajak. Chini EM rok bo joto kok salaijak. Ang even bubagra bai bo kok salaikha. Twi hwnkhe chini Dombor tongo. Kwbangma twi tongo oro. A twi no chwng refine khai de chini borok rok no kha mano. Tanki khai pipeline twi khe de sara ADC area se chini borok joto Tiprasa se kha a twi no refine khai kha mano hinwi ang kha kao. Omo hai rok chwng future o chwng twrwk twrwk chwng step ma lalainai. Khe tabuk immediate chini borok no twi khanani bai no chwng pilot project kaisa chwng sanction khainai o chini ADC ni wngwi. Immediate chini borok je elaka o ekdom twi kwrwi wngwi tong, ekdom manwi wngwi tong, o area area no chwng identify khai chwng khanani kok. Omo hai khe chwng twi rok bo chwng arrange khainai khe chini aroni TWS bo bai ang kok salaijak, SDM bai kok salaikha, BDO rok bai kok salaikha. Chwng at least tabuk jora twi, twi chini je nangwi tongmani, chwng bono jotono elaka chwng twi khanani hinwi. Khe ang ani je tongnai rok borok rok chini workers rok tongnai rok bo ang kok saka elaka identify khana list khai hudli. A je list abono no ang rwi rwnai DWS, SDO no. Khe tabuk khana sanani bisi ani kisa sakham khe nang thangwi department no bo ang achai kok salainai. Whether bo state government ni under point tongthung, whether ani jurisdiction under point tongthung, main kok khe chwng development se nainani kok le. Nwng tabuk obono ang sanai central government ni fund khai tong chwngno, state government o chini school ni bai fund khai tong, abo naina thangya. Whether ADC government o chwngno fund khai tong, abo naina thangya. Ani kok wngkha rai, a je excursion je rwi tongmani abo bai to khoros wngwi tongo. Khe a khorosni rangno no save khai Tiprasani hamkrai bai samung phana nangthung.